tongkhenung o hayungni gwnang hini sinijaknai nono sini mungranai rang tongkhenung nini kami amjani pradhan hini sinijaknai rang tongkhenung borokni jubanai hini sinijaknai rang tongkhenung borokni neta jaknai rang tongkhenung gurui borokni baya phuni sinijaknai rang tongkhenung nini ama babuni thani pusaka hamnai sini mungrejaknai rang tongkhenung nini bukra jikni thani maya khaijaknai jamri kaham sajaknai rang tongkhenung nini gana kinini borok nono jamri kaham sanai rang tongkhenung nini jaiti kusti nono sininai nini gana phainai rang tongkhenung nini dolrok bai sinijaknai kaham sajaknai nono logirnai rang tongkhenung nini bwrwini thani kaham bwsai sajaknai rang tongkhenung nini bwsa bwtwini thani goblai buphahinoi sini mungmanai je borokni thani rang gurui oni thani mungsa gurui omono kubui kok bayarok ani o dream success motivation kok borok youtube channel ni bisingtwi nang sananai meke haise sini laibo ngeke sini thinango singkungba samu kaham tangoi bumung bahaji mano samu kaham ni bisingtwi sing mung khaimano chudo rang simia tabungni jorao naineke rang no belai nangko khanai nuwatsuko hani bagai ang orang no tuino kisisa ani o channel ni bisingtwi norong no